Apré, nou fé makaroni osi. In fé, dé fé, troi fé, katrièm fé laba, Nounours, in ? Oui. In ? In bon fé, sa osi, in ? Ah. D'abitid. In. Bon, la, lé bankal, mé, parske la, sé in fé ki pansh su le koté, in ? Ah oui. Si in moun té poz karo, konm i poz le fé, té poz konmsa, té anuiyan, in ? Ah oui. Koman i lé, ou ? Lé bien, lé bien, lé bien. Sa va, sa va. Sé koman, non ? Moin, Brice, moin. Brice, in, ou sa donn in ti kou d'min, Nounours. Bon. Se soir, fé la kuizine, alor. Ouais, donn in ti kou d'min. Donn in ti kou d'min. Alé, bon, alor. Ok, alor. Ou fé in pé football, alor ? In ti pé. In ti pé. Ouais. Konm i voi in moun konmsa, i vien abiyé avèk niméro 10, la, in ? Niméro 10. Bon, mé la, sa prépar, sa fé mani talèr. Nou, sa ki fé sa, in ? De koi ? De koi ? Itiliz kouto avèk in marto, sé boutèy de gaz. Kan la klé, ou pa. Lavé, ou vé shové Chloé ? Chloé. Ou vé shové Chloé ? Chloé, amenn out shové. Chloé, kosa i ariv, li vé out shové. Li vé out shové. Li vé out shové. Poukoi sa ? I pran shové pou anlèv in trik ki néna dan son zié. Ou pé kroir sa, i marsh sa ? I marsh vréman sa ? La sorti, oui. Ah, la sorti la, mé la mi sa la, ah ben, é ben, konmkoi ki marsh sa la, alor ? Ben, shové malbar, sinon. Mé bon, la, ben, an tou ka, mèrsi pou lastis, in. Ben, mé bon, ok, ok. La teknik Shaolin. Teknik Shaolin, ben. Alor, Nounours, lé bon, la, ben, bonjour, in, bonne année, in, nou lé an début d'année, nou la, anfin, nou lé déza an janvié, in. Oui. In, é konm d'abitid, nou rovien in foi tou lé troi, kat moi a pé pré, in. Zordi, ou la fé out sos. In ? Ou la prépar out sos spésial. In zafèr spésial, in ? É la, sa mèt ali dan out marmit, in ? Ouais, ouais. In ? Mi koné pa koman i lé, ma alé in ti kou lot koté, ma alé oir ali in ti kou, in ? Parske sinon, na luil tout andan la, alor ? Mé sé in mélanz de luil avèk de lo. De luil, de lo ? Ouais. In ? É sa, sé in rès de luil la dernièr foi, sa, non ? Ah, in. Lé d'aktualité, sa. I dat pa de désèni, anfin, de dé semèn, troi semèn. Non. Ah, non, non. Non, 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 non. Sa, sé, donk, mé poukoi li lé noir konmsa, alor ? Parske li lé mélanzé avèk de mièl, de lo, de luil. De mièl, de lo, de luil. Ah, voilà. Donk, ou pran la koulèr. É sa, avèk sa, ou sa fé koi avèk sa, ou la ? Mèt la bégné dedan, bégné. Ah, fé bégné. Fritir, griyad, kroustiyan. Ouais. É poukoi mèt de luil, de lo dan luil, alor, si o ka ? Pou minimiz la viann. Ouais. Épi pou èt onktié, lé pa sèk, lé pa rèsh, parske souvan, demoun i fé, i di, lé tro sèk, lé tro parèy graton. Ah. Ah, mi di, ben non, i fo. Dakor, dakor. É le mièl, si ou la in ti koté asidulé, bon, ti koulèr, ti koulèr. Ti koulèr, ti koulèr osi, in. Mé bon. La, donk, ladan, néna sa, donk de lo, de luil avèk du mièl. Ladan, mi koné pa kosa sa mèt. É ladan, o fon, ou komans fé bouyi in pé de lo. Oui, oui, sa, sé pou fé bouyon, sa. Fé bouyon, in. Dakor. Ben, lé bon, ben, nou néna in gro soiré atann anou la, in. Ah oui, super mèm. Ah, lé bon. Ok, é le tit, sé koi zordi la ? In ? Le tèm, sé, le tèm, sé koi ? Koman, Noël é jour de l'an. Noël é jour de l'an. Noël la fini, in ? Bon, nou lé an début d'ané, donk nou lé toujour an jour de l'an, nou, in ? Toujour an janvié, in ? Toujour an janvié, in ? Mé bon, ok. Bon, nou néna in niméro 10 isi, in ? É ben, i mark le but aswar, in ? Toto, sa fé in ti masalé, koman i apèl sa, baskot ? Kot alonzé, koman i apèl sa, Toto ? Déza, bonjour, Toto, bonne année, première émission de l'année. Bonne année, bonne année, bonne année, in, bonne année, in. Ouais. Ouais. In ti masalé. Sa barbot in afèr. Sa barbot in afèr. É la, sa fé in masalé por é in masalé poulé. Sa fé lé dé. Avèk pomdetèr. In ? Sa, i lé a koté, sa, in, parske, ah, sa fé bonpé de la kuizine shinoiz, in. É zis pou kas lanbians. Oui, mistèr laba, va ariv laba. Ah, ke laba, ou néna in pé mal de tèt zordi. É ben, soign aou. Alé, bon. Lé bon. Fé mal aou. Mé la pa pou sa, défoi nou travay, in. In. Ay, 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 ay. Ah, ben, soign aou, alé médsin. Banna i koné zot. Mon doktora fine alé, di amoin. In. Mé bon. Alor, Nounours, sa sé koi sa, ou la amenn la, la, sa, sé koi ? Ah, in sitrouy shinoi, sa. In sitrouy shinoi, sa. Néna in moi. Néna in moi, sa ? Ouais. É i gat pa ? Non, i gat pa. Sa fé, bon, troi kalité zafèr avèk sa. Troi kalité zafèr avèk sa, alor. Ouais, ouais, lé fasil. La ma vi, ou la amenn margoz, ou la brinzèl, néna in ti pé tout lé légim abitièl, dé ti tomat osi. In, dé létshi osi, parske sé ankor la sézon, an fin de sézon. In ? Donk la, sé sa, sé zorèy shinoi, hein, zorèy, koman i apèl sa ? Zorèy le sha, hein, inkontournab dan la kuizine shinoiz. Épi apré, na bonpé de viann la, hein, de la poulé, dé krevèt, dé kalamar, du poison, de la lézine. Bref, bonpé de shoz, hein. Koman sa va ? Bonsoir, monsieur Jean-Claude, koman sa va ? Ou lé bien ? A shak foi nou lé la, ou lé la, ouais. Bin, mi éséy de vnir donn in kou d'min. Voilà. É la, kosa ou fé, ou la ? Bin, éséy afit in pé lé zouti. Ou afit lé zouti konmsa, alor ? Alé, bon, hein ? Alé, bon, ouais, li afit, li, hein ? Donk, i vé dir ke sa dékoupé aswar, hein ? La po i sort bien su le doi. La po i sort bien su le doi. Ah, fine trap amoin dé troi kou, hein. Ah, fine trap amoin dé troi kou. Ah oui. Ékout, sa sé konm bann menuizié, sa, néna bonpé menuizié, moin, kan sa i mank le doi, oui. Eh, koukou a mon kamarad Willy, hein ? Ah oui ? Ah, mon kamarad Willy. Bin, mèm li mank in dé troi doi osi, li, hein. Li brikol bonpé, pa mal, mé zamé anlèv in doi, mé... La kuizine, oui. La kuizine, li fine bien tayé, oui. Mé bon, Loulou, aswar, out doi tout lé la, ou ? Moin, si, ouais, tout lé la. Ah, mé la fine tay in dé foi. Ah, si, la, la, na bonpé sikatris. Ah, na bonpé sikatris. Voilà. Mé solman, hein. É ke sré in kuizinié si li lavé pa in pé sikatris ? Sé la, in kou la soté, hein, moin kol ali avèk la po d'maniok. La kolé avèk la po d'maniok ? Oui, sé in kol. Ah bon ? Teni ali, la kolé. Bin. Ah bon ? Bin, tout demoun, Toto i koné. Toto i koné, alor. Bin, lé bon. Toto i kol pa avèk la po d'maniok, li. Toto osi parèy, li, hein. Oua kosa ou doi koup la, la. Li lé pa la avèk sa, li. Li kontinié la kuizine. Li trap in afèr, mèt dési, arèt le san, épi apré, li rokomans. Hein, Toto ? Hein ? Bon, Toto, sa fé son ti masalé, hein. Azot sa komans alor, hein ? Parske la, na dé boit lé déza préparé. Ah, mon kaméra, sé flou o dépar, mé apré, li vien, hein ? Voilà. Eh, konmsi kan té ropas kouto, té pa bon, fo nou osi, a pas par dèrièr, hein ? Ah, sa isi, non, mé li ropas isi, hein ? Ah, shakinn i ropas isi, ah oui. Ah, dakor, dakor, dakor. É sa, sé in kouto pou anlèv la po kabri, sa, non ? In pé de tout. Hein ? Sa, sé in polivalan, kouto, sèl-la. Sa, sé bann kouto ke banna, kan i plish kabri, i plish èk sa. Bin, i plish moun, i plish doi, i plish lay, i plish zoignon. Bon, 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 nou sava in instan la, parske nou na déza, tout lé déza préparé la. La mashine a vapèr déza prèt. Hein, sé le gro marmit avèk in paké ti marmit dési la, la. Hein ? É la, fo réglé se fé la, la, puiske sé in boutèy de gaz pou troi fé. De bégné. Sé pa de bégné. Donk, ladan, na koi ? De la farine é du bikarbonat. La, sé du bikarbonat k'ou mèt dedan, hein. In pé poiv, ouais. Ouais, in ti pé poiv, in ti pé de sèl osi, hein. Non, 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 boit. Hein ? Sèl, poiv, farine, hein, é bikarbonat. Hein ? Sa, sé le poiv, hein. É sa, sé le sèl. Voilà. Bin voilà. Mélanz ali konm dabitid, hein. La, ou mélanz ali avèk kou d'min, konmsa, hein, é di banna kou d'min té prop, la fine lavé. Ah oui, bien sûr. Hein ? Sa, sé la promièr shoz ki fé. Promièr shoz, hein, in ti pé dolo dedan. Si mi koné koman i ouv, hein, la, par isi, té la, la. La, voilà. Sa, bann robiné, konm la, na tèlman de... Na tèlman de vann dési. Voilà, ouais, ouais. Hein ? É sa, sé pou out poud, anfin, out sos pou lé bégné, hein ? Voilà, pou fé lé bégné. Voilà. On répèt, omoin konmsa lé jan i koné bien mèm, parske moin, na lontan, moin té koné pa, moin, hein. Farine, sèl, ouais, bikarbonat, ouais, é poiv. É poiv, hein. É le bikarbonat, sa i retourn partou, an grann sirfas, partou. Oui. É par kont, fo prann lalimantèr. Ah, le bikarbonat alimantèr. Voilà, parske na bikarbonat de soud, ou pé itilizé ayèr, mé pa dan la kuizine. Ouais. Donk, fo prann... Banna i di mèt bikarbonat sou le bra, ou san pi mové apré, lé vré, sa ? Oté, mi koné pa. Moin la zamé éséyé. Mé atann, sa sifi, donk, dernièrman, an désanm laba. Moin bien atann la doush le soir, plito. Ah, moin, mi mèt dé stik desou moin, lé bon, hein. Ah ouais. La di, oh, konmsa, lé déo lé pa tro bon parske apré, i kré dé problèm d'anvironman. Parske... Oui, mé na, apré, i di, na plin d'aluminium dedan, na sesi, na sela. Ouais, ouais, ouais. Lé anti-androgène, mi sé pa koi, in trik konmsa. Ah bon ? Donk, mintnan, mi mèt pi de déo, mi mèt dé stik. Ah ouais ? Voilà. Hein, non, parske lé pa bon, bann demoun i san mové, i san pa bon, hein. Ah non, lé, ah, moin osi, mi fé parti de sa, hein, konm transpir in pé la. Ah ouais ? Nou tout, koi. Nou lé imin, koi. Hein, é bin, nou protèz anou. Hein, nou fé atansion. Hein ? Ah, lé zésèl lé frajil. Ah, moin, dan mon biro, mi na touzour in parfin dsi mon biro. Ah ouais ? Ouais, in Bleu de Chanel. Donk, a shak foi, kan néna in moun i rant, mi mèt in Bleu de Chanel pou li. Hein ? Épi li kalkil sé moin ki sort le Bleu de Chanel, alor, waouh, sé, é mi éfas mon tablo blan avèk Bleu de Chanel. Ah ouais ? Oui. Oté. Non, mé sé, eh, waouh, tablo blan la, hein, oui, ou koné, la. Véleda. Ouais, in Véleda la, mé na dé, troi dan mon biro la, pou ékri dési kan néna in moun i vien, pou ésplik ali in afèr, konm lékol, koi. Oui, prann dé not, tousa. Oui, bin, ou pou éfasé, mé na mon Bleu de Chanel. Ah bon ? Ouais, ah, sé mi ponp dési. Omoin la, hein, sé an 2 zan, déza mon biro i san bon. Bin, si néna bezoin, li vien, si néna bezoin, li frot su le tablo, li gingn in ti pé lodèr, alor, in ti pé parfin. Ah, si ou vé, hein, mé mi di ali, hein, parske va sali son linz. Non, mé mi plézant pa, lé vré, hein. Donk, zot i vien shé Kaz Kréol, hein, i shant Bleu de Chanel partou dan mon biro, hein. Mé rienk dan mon biro, hein, pa lézot, hein. Ok. Bon, mi lès aou pétri pat. Oui, pat a bégné, hein. Fé an sort k'i na pa de grumo dedan. Voilà. Sa, in ti pé pli konpliké, mé sa va. Ouais, bon. Bon, nou na bo fé la viann, nou, la, ke ou sa fabriké, ou sa aranzé, la, hein. Ouais. Hein, dé kuis de poulé déza, nou na dé magré de kanar a l'intérieur, nou na du poisson, nou na dé krevèt, nou na dé poulp, hein, nou na de la légine osi, zordi, osi. Ben, bokou, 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 bokou de machin, de la dorad osi, dorad korifèn osi. Voilà, bon. Bon. Terre et mer ce soir. Terre et mer ce soir, alors, hein. Donc, ça, c'est un grand classique, ça, hein. Hein, nou ésplik pi demoun koman i anlèv lo zo dan la kuis, hein. Hein, tout demoun i koné, hein, a fors a vi aou, hein. Oui, non, non, i sézi bien, i sa. Voilà, hein. Mé ou na lo kou d'min, an tou ka, hein. Hein, ou la di ou fé sa tout vi. Mé lé vré, ou fé sa tout vi. Ah oui, sa. Hein ? Apré in zour, kuizine pa, non. Apré in zour, kuizine pa. Tou lé zour, kuizine, hein. Mèm kan li lété ankor la, hein, moin mèm té fé. Hein. Èl té fé osi, mé... Ah bon ? Hein. Voilà. In téknik i fo konèt. Voilà. É lo zo la, sa fé in bouyon avèk ? Voilà, mi sa mèt dan marmit laba la. Ou fé in bouyon avèk, hein ? Konmsa, li rann bien lo ji, touzour. Ouais. Voilà. In instan, hein. Dé pa troi moman, fini. La. In bouyon avèk sa, hein. Os de poulé tousèl. Hein ? Os de poulé tousèl. Os de poulé èk de lo, hein, sé tou, hein. Antretan, la fé bouyi lo viann, in viann de por, sa, hein. Ou la fé bouyi ali, alor, hein ? In ti pé. In ti pé, parske pou fé in masalé, hein, na in pé lo zo ladan, hein. Kèl masalé lo zo ? In bézé avèk, lé pa isi a tab. Parske la tab oblizé koup la. Oui, mé la tab lé okipé. Hein ? Bon. É in masalé pomdetèr, alor, hein ? Eh, sa, sé piman, ou koné, hein ? Sa, ou koné ? An plis, nou na la pli. Nou na la pli ? Ouais. Mé mouyé, voilà, sé... Di, waouh, lé mouyé. Ben voilà, sa dégos ali, voilà. Ah, ou dégos ali ? É bon, alor. Ok. Sé in gayar biou, sa, ou néna la, sa, hein ? Létshi la kour. Hein ? Létshi la kour, sa, ben. Hein, létshi la kour. A koté, afin dé ka, moin, na pa. Ah, koman sé fritir la, alor, hein ? La, lé fritir i komans. De lot koté, lo bouyon de poulé, lé touzour la. Lo fé pou lé vapèr, i marsh. Krishna, koman sa va ? Sa va, Krishna, hein, sa va ? Ou alim in fé par isi ? Ouais, na lalim gaz laba. Sur l'établi à l'intérieur. La, silans de sèl solman la, Toto, hein. Voilà, silans de sèl. Sa, sé de la pat de ri, sa, non ? Vèrmisèl de ri. Vèrmisèl de ri. Sa, sé pou mèt sur koi, sa ? Potaz, soup. Ah, potaz é soup é tousa. Hein ? Ouais, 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 ouais. Toto, ou fé la mèm shoz an masalé, mé an poulé. La, ou fé in ti pé zoignon, oubien lay shinoi, sa ? Zoignon vèr, lay shinoi, la, an fas. Lay shinoi, la, an fas, hein ? Travay lé dé an binom, la. Voilà. Bon, nou an plin préparasion, hein ? Oui. Nou va voir talèr kan i kuizine, hein ? Oui. Ou touzour plastik dan out min, ou, hein ? Touzour. Tout demoun i demann poukosa ou mèt in lastik dan la min. Non, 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 ziska domin. Eh ben. Eh ben, sou mèt inn anba osi. Ben. Non, mé la di, mèt pa li anba. Non, non, pa bezoin. Non, nou plézant, hein, sinon fodra mi mèt moin desou. Oui, mé tiens, sa la tiens. Mé non, mé anlèv, inkièt pa. Non, non. Ouais. Konmsi mi anlèv in afèr dan télé, moin, konm la. Hein, non, i fo mi apèl pi Jean-Claude Coindin. Non, non, mé sa, lé pa grav, sa. Eh, sa, lay shinoi, mé navé osi dan la kour, lay shinoi, hein. Noré di, moin, noré kas in pé dan la kour. Non, mé laba, non, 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 non. É la, néna in pé ou koup trè gro, é néna in pé ou koup trè fin. Sa, sé selon lo pla k'ou fé, hein. Selon lo pla k'ou sa fé, alor, hein. Dakor. Hein ? É aou, sé prèsk la mèm shoz, mé avèk zoignon vèr. Zoignon vèr, égzaktoman. Zoignon vèr. Ma vi ou la amenn dé zèf osi, la, donk, parske nora dé pla osi avèk dé zèf, alor. Zèf la kour. Zèf la kour, hein ? Ah oui. Sa, in zèf, na troi zone dedan. Zèf na troi zone. In pé bankal, li, non, zèf la ? Non, lé vré, lé vré. In zèf na troi zone dedan ? Oui, ah, talèr, ma Ah bon ? Oui. Ah, dakor, mé té koné lé jumeaux dan lé zèf, mé lé triplé dan lé zèf, mé té koné pa, moin, té koné lé triplé dan lé zèf ? Non, mé par kont, ma fine trouvé plizièr foi, sé in èf dan in èf. Ah bon ? Avèk la kokiy, mé a l'intérieur d'in èf déza. Ah, dé an in. Ouais, ouais, dé an in, dé an in, ouais, ouais. Sa lé moin frékan. Non, mé la, ou pran moin pou in zèf, la, non ? Sa, non, mé lé vré, sérié. Rakont amoin in zistoir parèy. Non, sérié. Lé vré. Ah oui, toujour. Ah, nou la an dirèk, oui, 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 éfèktivman. Non, mé non, lé vré, la. La, na prèv a lapui, in. Na prèv a lapui. Ah oui. Mé na gard talèr, alor. OK. In, parske la, la di amoin konmsa, na troi zèf, non, troi zone dan in zèf. Si mi di aou an Frans, na in kartié i apèl La Réunion. Mi koné, moin la vi sur Facebook, banna la mèt le foto. Lé vré, sa ? Bien, sé in fake, sa. Ah, in, oui. Lé vré, sa, alor ? Ah bon ? Na in kartié i apèl La Réunion. Oui. Moin la vi, moin la vi, ba, sé la foto la té difizé sur, 407, in ? 407 abitan. Ah. Nou fé in tour lané proshèn. Bon, nou alé fé in tour, sa, la proshèn foi, alor. Moin, la proshèn foi, mi sra an Frans, mi sa oir sa, alor. Alor ? Eh, ou mèt masalé dedan ? In ? Voilà, in ti por masalé, in koté na poulé masalé, in pomdetèr, in ? Pomdetèr, in ? Débu d'ané, konmsa, i fo manz in ti pé konmsa osi, in ? Voilà. Épi, na kaloupilé té la, na le pomdetèr osi, larivé. Krishna, mèrsi bokou. In ? Bin voilà, in afèr ke nou fé abitièlman tout lané, in ? La, an débu d'ané. É la, pomdetèr dedan. In ? Voilà, voilà. Ou lès in ti pé pou le poulé, parske la, ou fé dé pla an inn, la, in ? La Réunion. Dan lé Vosges. Voilà, solman i roul pa vit laba, in, 30 kilomèt, dan lé Vosges. Dan lé Vosges. Voilà. Donk lané proshèn, sa La Réunion. Ah, mé sa laba, mon non. Sa laba, laba. Oui, oui, oui. Mé bon, nou la fé piblisité pou sa, tout le monde. 407. Konbien d'abitan ? 407 abitan. 400 abitan laba, alor. Sé konm in ti vilaz parèy, koman i di, Cilaos. Ah, dakor. Lé loin. Sé pou sa. Mé bon, bon. Alor, konm koi. Fé in kari poulé kréol laba. Bin, in ? Mi éspèr, mi éspèr. É ou fé in ti pé shinoi laba, kuizine shinoi laba, in ? Oui, oui. Brèd patat, la di aou konmsa ke sa lé bon pou in pakèt maladi. I fo pa manz tou lé zour, mé in foi par semèn, i fo manz in pé brèd patat. Lé bon pou lé sélil. Moin, zamé manzé, mé ah, lé bon pou lé sélil, pou renouvlé lé sélil, in ? Ouais. Voilà. Mi koné dan le boudin, lé bon, lé ékselan. Ouais, ouais, dan le boudin, ouais, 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 éfèktivman. In, in. Moin, boudin ali, lé fé, aswar. Ah, boudin ali aswar. Ouais. Lé bon. Malo, sé ou lé o masalé osi, alor, in ? Mé masalé poulé, ou, in ? Moin fine ariv shofèr, in. Ou fine ariv shofèr, ou fine ariv kuizinié. Oui, mé masalé la, la fine vann, sa, in. Sa fine vann, sa, sé pou ou, sa ? Ou koné ? In, Toto ? Di moitié pou li. Ah, di moitié pou li. Alor, li fé kui la kuizine shinoiz, mé li préfèr masalé Toto. Ah, li yèm masalé Toto, in. Li yèm masalé Toto. Bon, OK, bin la, sa ou la, ou rajout le masalé talèr, alor. Oui, apré, oui. Pli tar. Pandan se tan, Nounou osi i prépar tout sé ti légim. La préparasion lé fini. Oui, sé koi sa ? Sa, mi métod parske Karot, poiro. Ouais. É apré, talèr, sé, ah ouais, i transform. Lé bon, alor. Nounou la shoizi shanz in ti pé métod se soir, alor. Bin oui, parske in pé poiro se soir, in. In ? Zénéralman, nou pran poiro, nou, dan bann zémision dabitid. Non, mé la, nou shanz in pé parske lané lé fini. Lané lé fini, bin, lané i komans, oui. In, nou lé an débu zanvié, nou, la. La, ou asiz, ou donn lézord, Malo. Ah, ouais. In, ou di ali fé. Malo, li fé, li. Li fé, in. Voilà, la, ou rajout masalé dedan, Malo, in. Voilà. An dé pa, troi mouvman, fé in masalé kok, in masalé la viann. In masalé la viann, in masalé pork, in. Fo rajout in ti pé la-dsi. Voilà. I fo tourné. Ou la vi, Nounou i avans touzour, in ? Ah, vien, trap tout la viann mintnan. Trap tout la viann. Non, mé parske la, li fé in bouyon, té la, in. Sa sé in bouyon. É la, sé dé crispy. Croustillant. In, dé croustillants. Ouais. Mé ou koné kosa néna dan son luil ? De luil, de lo avèk de luil, de lo. De luil, de lo, in. Ali, li fé avèk de luil, de lo, li, in. É avèk du miel. Ah. Ladan, sé de luil, de lo é du miel. Sa, mi koné pa si li ramas momon atèr parske li la pa anvi donn son sekré oubien si sé vré, in. Non, mé konm la, la pintir lé bon marshé, ouais. La pintir lé bon marshé, alor. Ah, ou néna, ou travay. Bon, koz pa tro for parske, atann, oui, in. Shanpignon. Banbou. La fé la guèr ou pa ? Ah, tout son bann boit la fé la guèr, li koné ali, in. Sa i donn le bunker. Sa, le bunker. É la, sé dé gro kamaron, la, k'ou sa préparé, la, in. Voilà, nou na dé zinvité ki ariv osi. Ah, voilà. Eh bin, voilà, mésyé Nounours, bann zinvité la arivé. Oui, oui, oui. Voilà. Sa va bien ? Bienvenue. Ah, ba, sé labou. Ou la vi labou isi, ou ? Non. Non, non. Ba, labou, lé gèk dan le non de labou. Sé sa, in ? Bon, OK. À tout à l'heure. In, parske na dé shoz ki kui la, in, sur le feu, in. La, kosa Nounours la fé, la, la ? Kamaron a vapèr. Kamaron a vapèr. Donk, nou na kèlk ti légim, shanpignon, banbou, karot, zoignon vèr, lay shinoi. É avèk in sos, koman ? Siav, touzour. Ouais. Épi in pé d'poud maniok pou lié. Non, sé tou alor, trè sinp, voilà. Hein. Épi, li va kui an vapèr. Voilà, é la, li lé a vapèr, hein. Voilà. Out marmit a vapèr, lé nèv la, pankor sèrvi, hein, promié pla, alor, hein. Promié, sa va, la. Promié, promié, promié lané. Promié, promié. É lo masalé d'por de Toto, i avans, hein, Toto ? Lo por i avans, hein. Lo bouyon d'poulé osi i avans. É out trik in pé spésial isi, avèk de lo, de luil é du mièl. I avans osi. T'as déjà vu qu'on mélange de l'eau avec de l'huile ? Na ke Nounours i fé sa. Non, moin la zamé vi. Ben, regard ladan, Nounours la mi de lo, de luil é du mièl. Ben, li doi konèt sak li fé, hein. Ben ouais, li doi konèt, mé mi sé pa si na ankor de lo dedan la, parske lo i doi èt évaporé. Oui, mé mi pans ke oui, hein, sé pou délèyé lo mièl. Pou délèyé lo mièl, i fo de lo. Donk, i mélanz de lo, de mièl avèk machin. Sé koi, shinoi, sa ? Ben, mi sé pa, moin, pétèt, sé koi, Nounours ? Ouais. Mé bon. Ouais. Mé sa va alé in ti kou, atann, fé ankor dot pla, hein. Voilà, hein. Comment ça va, monsieur Petit Nounours ? Enfin, monsieur Petit Nounours. Ah, t'es le garçon de Nounours, exilé en France métropolitaine, de vacances à La Réunion. Pour combien de temps ? Exilé, 3 semaines. Ah, c'est peu. Ben, c'est le minimum. Le minimum ? Donc, ouais. Ah ouais, ouais, parske patron, fo la tali in pé. Ah, compliqué. Compliqué. Ouais, ouais. Parske banna laba la, i koné pa la réalité de la chose, hein, parske ou, kan ou abit La Réunion la, 3 semèn la, i pas égzaktoman konmsi ou fèrm lé zié le soir, ou dor, ou lèv le matin, fine 3 semèn la fine arivé. Chaque fois, ouais. C'est tout à fait ça. Mais faut profiter. Faut profiter. Donc, depuis mon arrivée, mi arèt pa. Ou arèt pa ? Ouais. Ah ouais, faut en profiter. À fond, à fond, à fond. Ouais, ouais, ouais. D'accord, alors, ok. En tout cas, c'est très bien parce que ou vien donn in ti kou d'min out papa, ou vien asist ali in ti pé la kuizine. Voilà. Non, mé vien plis gardé koman ma fé kan mi sra an Frans. Kan ou sra an Frans, ou kuizine in pé an Frans osi. Oui. Ah, ben oui. Mi èm bien kuiziné. Sé in garson Nounours ki gingn pa kuiziné an Frans, la, hein ? É difisil. Difisil, hein ? Ouais, ouais. Ouais. Kan té pti, li la bat aou dan luil ? Non. Non, parske mon papa té marin pêcheur, kan té pti, li la bat amoin dan la mèr. Ah non, ali, non, li la lès amoin grandi in ti pé. É apré, apré, li la bat aou dan luil. Li la bat amoin dan luil, apré. D'accord, alors, bon, ben, nou kontinié parske na pa bonpé, bonpé de pla ki va sortir isi. Mi koné pa le nonb, la di amoin konmsa, kan i a, mi kont pa. La di amoin, se soir, kont pa. Ouais, kont pa, mé bon, konm li lé pa tro opérasionèl, in ti pé malad. Ouais, in ti pé mal de tèt, in ti pé malad, la, la. Si i gingn fé in dizèn, sra bien. Ben voilà, hein, voilà. Nounours, sa va ? Non, non, mé li plézant kan li di 10, la, hein. Hein, li plézant, hein. Li koné pa nou. Sa, hein. Li koné pa nou ankor. La, sé le garson, li koné pa ou. Non, mé koné son nivo, mé bon. Fo pa. Ah, mé bon, ok. Masalé lé bon, hein, sa va. É ta vi sa, sé in masalé. Masalé por, hein ? Super bon. Ouais, parske Nounours i èm bien le masalé de Toto. Hein ? Mé li manz pa por. Mignon. Alor, Toto la di, sé pa grav. Sa, sé in masalé por, mé de lot koté, li la fé in masalé poulé. Ah. Hein, donk, Nounours sra kontan, li nora tout. Hein ? Voilà, hein ? Voilà. Alors, ça, c'est les cheveux de Pelé. Non, pas le cheveu de Pelé. Plaisante. Ça, c'est les vermicelles de riz. Vermicelles de riz. Voilà, exactement. Un coup dans l'huile et puis c'est fini, hein. Voilà, i plézant pa avèk sa, hein. T'as vu ça, les vermicelles de riz, là ? Ouais. Ouais. Sou sa, la Plaine des Cafres, kan volkan i pèt, ou pé trouv in ti pé osi, konmsa, partou, à droite, à gauche, non ? I paré bann barb sud boi, la. Ouais. Non, les cheveux de Pelé. Hein ? Kan volkan i pèt, la, hein ? Voilà, on a un petit peu les cheveux de Pelé. Mais là, ça, c'est pour décorer seulement, ça, hein ? Nounours, ça, c'est pour que décorer, ça, hein ? Ils mangent pas ça. Si, i fé dé pla avèk. Fé dé pla avèk osi, hein ? Mé la, ou sa dékoré se soir, hein ? Mé bon. Mé la, sé, oh là là, sé le poisson, hein ? Oui, sa fé in poisson. Poisson. Koman sa, la vapeur toujours là, actuellement ? La vapeur. La, ou lé an mod vapeur, là, hein ? Donc, du coup, le poisson, on a un petit peu de sauce d'huître dessus. Oui, la, nou lé sos d'huit se soir. Se soir, sauce d'huître, un petit peu de siav aussi, non ? Hein ? Ouais. Poivre, poivre obligatoirement, parce que... Mé sa, i mèt pa lot. Ah, kan i mèt, i mèt pa lot, alor. Jamais, i mélanz pa, alor. D'accord, lé bon. Ok. Et un petit peu de farine aussi avec, hein. Poudre de manioc ou farine ? Poudre de manioc. Poudre de manioc, poudre de manioc, hein. Voilà, hein. Et après, un petit peu de sel aussi, mi suppose, hein. Un plat pareil. Ou bien sinon, la sauce d'huître est assez salée, pas besoin. Non, fo pa. Kan i mèt sos d'huit, fo pa mèt de sèl. On met pas de sel, hein. Kan i mèt siav, oui. Voilà, hein. Et là, ou agrémant avèk un petit peu de champignons, et après un petit peu de bambou, et un petit peu de vert aussi, parce que là-dedans, on a de l'ail chinois, et puis après des oignons verts aussi, de la carotte, un petit peu de, comment on appelle encore ça ? Poireau. Poireau, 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 hein. Non, mais mi pans à Hercule et à chaque fois, mi oubli le nom de poireau. Mé Hercule, mi oubli pa, hein. Hercule, ouais, bien sûr. Ou koné Hercule Poirot ? Oui. Hein ? Ah, ce grand policier, enfin, pas policier, il est enquêteur, enquêteur, t'as commencé, ouais, pas trop au délire. Hercule Poirot, ouais. Non, mais allez regarder, hein. Ouais, ouais. Et L'assassin du train fantôme, par exemple, ouais, ouais. Pas la place. Ah ouais. Ouais, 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 ouais. Et là, c'est avec, celle-là, c'est notre, avec siav, hein ? Siav. Siav, hein ? Voilà. Toujours pareil, poiv, siav. Pa de sèl osi, hein ? Non, oui, mé siav, ou fé zékonomi de sèl, ou, hein ? Non, mé sinon, ben, sra tro salé. Ben ouais, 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 ouais. Et là, toujours un peu de la poudre de manioc. Ou lé in gro konsomatèr de poud maniok, ou, hein ? Ben oui, cuisine chinoise, oui. Cuisine chinoise, oui. Il y a combien de pieds de manioc qu'il faut pour ça, là ? Et donc là, c'est de la friture, hein ? Et non plus à la vapeur comme tout à l'heure, hein, parce que la vapeur est ici, hein ? Donc, poisson croustillant. Poisson croustillant. Après, on fait trois versions, sauce huître, sauce piquante et aigre-doux. Aigre-doux. Mé bon, sa i avans, sa i avans. La, lé fritir i avans alor. Nou, sa ? Oui. Nou mèt su la tab karé la. Ouais, ouais, su la tab karé, an plin milié, su la tab karé la. Hein ? Kosa sa fé avèk lé ti tomat la ? Pou garni lé pla la. Ah, pou garni lé pla, hein ? Parske la, mi voi, nou na in pé de croustillant ki lé fé osi la dsou la. Oui. É donk, tout lé pla, sa va inn apré lot la, hein ? Ouais, ouais, sa va, ouais. La, nou dékol la, parske dékol. La douane lé pa bon, èmèrd avèk moin la. La douane lé pa bon kou. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, ben, alon dékolé alor. Bon, ben, la fé, hein. La fé sa k'nou la fé, hein. Ouais, ouais. Néna isi osi la. Kisa ? Non. Sa avans, sa avans. Ouais. Mé mi pans ke la, ma arèt la, hein. Ou arèt la ? Parske, ou la fé mal. É sa fé la, sa. Bah, ouais, mé arèt la, bah. Eh, néna déza pa mal, hein. Bah ouais. Sa va, hein, nou lé déza bien, hein. Néna 17, 18. 18, non, mé sa gard in kou la. Ah ouais. Ouais, ça va, super. Ça va, ça se passe bien ? Ouais, ça se passe bien, franchement, c'est super, quoi. C'est amusant parce que t'as vu comment je dois mettre ma caméra très haut parce que, je me baisse un petit peu, sinon. Tu fais 2 mètres ou plus ? Non, 1,90 m, là. 1 mètre, et il te manque 10 centimètres. Il manque 10 centimètres, ouais. Ouais, et imagine qu'il avait des talons de 10 centimètres. Ah ouais, hein. D'après toi, il aurait eu combien ? 2 mètres. 2 mètres. Voilà, exactement. 1,90 m plus 10 centimètres. Toi, tu fais jamais sans tes talons ? C'est quoi ? Jamais sans tes talons ? Moi ? Ouais. Si, mais pour les fêtes. Que pour les fêtes ? Donc, t'as des talons de fête. Ouais, ouais. Et dans la vie de tous les jours, t'as un basket. Un basket. Que basket. Que basket. Ah, d'accord, lé bon alor. Eh, c'est bien d'avoir un papa comme Nounours, non ? Un grand-père. Un papi. Un papi comme Nounours. Oui, oui. Ah. Tout le temps, il fait à manger quand il y a les fêtes, les anniversaires. Ah ouais, ah ouais. Et tu aimes ça ? Ah oui. Tu t'habitues ? Oui. De temps en temps, on dit, papi, pourquoi fais pas moi un petit massalé ? Fais pas trop massalé, mi trouv. Fais pas ? Non. Par contre, il aime ça, lui, le massalé. Nou la fé ali in surpriz ce soir. Si, mé jur, nou la fé ali in surpriz. C'est quoi ? Nou la fé ali in ti massalé sur le côté. Li koné pa, li. Ouais. Le problème, c'est que nou la tronpé. C'est quoi ? Nou la tronpé. Ah. Ouais, nou la fé in massalé pork. É ou koné, papi i manz pa pork. Mi koné. Ben ouais. Mé inkièt pa, nou la ratrap le kou talèr la. Nou la reparti fé in massalé kok. La, lé bon pou li, la. La, lé bon pou li. Ou la vi koman nou lé réaktif isi, shé Kanal Austral ? Hein ? Nou pas du massalé pork au massalé kok. Poulet. Voilà. Hein ? Mé bon, li va manzé talèr. Lé bon, ok. Hein ? Toi, tu manges un petit peu de massalé aussi ? Ouais, moi, je mange un peu de massalé quand je vais ici, quand je vais ici, à chaque fois. Parce que tous les plats de ton papi, tu connais ? Ouais, bah, la plupart, oui, je connais. La plupart, tu connais. Et après, même pendant les fêtes, quand on vient, on était venu il y a 4 ans, il y a 4-5 ans. Ah ouais. Et il faisait à manger, tout ça, donc c'était bon, ouais. Et quand tu vas en métropole là-bas, tu manges quoi, là ? Ah, c'est papa qui me fait à manger. Mais en métropole, ton papa, il fait à manger comme ton papi ? Comme papy, oui, comme papy. Ouais, d'accord. Il m'apprend, il va m'apprendre pour plus tard. Il va t'apprendre pour plus tard. Ouais, c'est bon. Ouais, ouais. Et tu vas masser les gens en leur expliquant comment on fait de la cuisine chinoise. Ouais, bah, j'espère expliquer, pouvoir plus tard faire à manger aussi comme eux. Voilà, voilà. Là, j'apprends. Parce que ton métier à toi, c'est kiné. Ouais, pour faire kiné, kiné sportif, ouais. Voilà, d'accord, c'est bon. Pour moi, c'est super, ça se passe bien. On peut soigner aussi avec la nourriture, hein. Comment ? En odorama, la nourriture, hein, en leur faisant sentir de la nourriture. Ah oui, oui. Paraît, c'est une nouvelle technique encore, ça, que les Américains ont sorti. Ouais, parce que les Américains, ils sortent beaucoup de choses. Je connais pas encore la technique, là. Bon, on reviendra te voir la prochaine fois, alors, hein. Ça marche, pas de problème, ça marche. Mais bon, ok. Ouais, c'est tout bon. À bientôt. À bientôt, à bientôt. À bientôt. Hein ? Bon, ben, il y a encore du monde, là. Hein ? Et ça va, toi ? Ça va bien. Ça va, ça va, ça va, ça va. Regarde, début d'année, doucement, doucement. Ah ouais, début d'année. T'as appris la leçon. Bonne année à tout le monde, alors. Bonne année. Bonne année, bonne année. Bonne année. Oui, oui. Hein. Bonne année 2024. Oui, d'accord. Voilà. Oui. Hein, avec la cuisine de Nounours. De Nounours. Voilà, voilà. Ou la vi le nonb de pla néna la ? De Nounours. De pla Nounours. Oui, oui, oui. Top, hein ? Ah oui. Nounours top. Voilà. Ah oui, ouais. Ok. Ah oui. Mais bon, tout à l'heure, alors, hein ? Tout à l'heure. Bon, voilà, le plateau de fruits est déjà mis, là. Bon, on va faire un gros plan. Chop suey, hein ? Bah oui. Hein, chop suey de crevettes, ça, non ? Crevettes, oreilles de chat et, ouais, oreilles de chat et puis brèd tchétine. Carottes. Carottes, comme d'habitude, hein. Ouais, comme d'habitude. Voilà, voilà. Hein, parmi tous ces plats qui sont là encore ce soir, hein. C'est bon. Cédric, vien voir, ouais, in ti instan. Ah, avec plaisir. Koman i lé, Cédric ? É la, ou mèm la... Sa va, sa va, hein. É la pli i tonm, hein, mé bon, ou koné, hein. Eh, regard sa la, koman i rouzi. Non, pa vréman. Ah, oui. Sé le champagne ki fé sa. Ah, sé le champagne, mé avèk modérasion, ou koné, nou, la télé, sé sa, ben, anou, hein. Ah, ben non. Non, non, mé il y a eu qu'un verre, c'est tout. Ah, oui, qu'un verre, oui, voilà. Un verre, c'est pas grave, hein. Deux, c'est trop. Il y a rien de méchant. Mé apré, la, lé fèt lé fini, nou lé mi-janvié, la. Donc, du coup, là, on a encore des bonnes années à souhaiter comme ça, tout le monde. Voilà. Donc, tu m'autorises un petit verre. Oui, mais, ah ouais. Ouais. Faut aller pêcher. Ouais, mais le petit verre, i pèsh la pièr dan la rivièr, kan la rivièr i désann, sa, donk, la pli i tonm. Exact. Ben, la, gard la pli koman i lé. Ouais, é la, la pli i tonm. Hein, ou gard koman la pli i tonm, la. Bien, bonne année. Bon, des bonnes fêtes pour cette année ? Ben, une très bonne fête de fin d'année et mes meilleurs vœux pour 2024, c'est pas encore tout de suite, mais bon, ça va se faire. Ouais, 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 d'accord. Hein, é ou ki pèsh a Sainte-Marie ? Tout le moun i koné aou laba, sur le port de Sainte-Marie, laba. Ouais, je suis connu quand même là-bas. Ouais, ouais, ouais. Mais même avec Cédric aussi. Ben, il a su faire sa place, lui, hein. Ah bon. Regard koman li rouzi, li a... Mé ouais, i paré ke kan ou sort dan le port de Sainte-Marie laba, ou rant zamé san rien. Rarement. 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 Koman ou fé ? Ou di konmsa, ou rant pa si ou trap pa inn ? Ah non, non, on se lance un défi déjà avant de sortir. Ah bon ? Il y a des défis, mais on fait toujours un poisson. On arrive, avec les petites méthodes de pêche qu'on a, oui, on arrive toujours à se faire un poisson. Un poisson. Ah, au moins un poisson. Ouais, à la traîne, au dernier moment, on se prend un petit thon banane. Voilà, tout à fait. Mais ouais, mais ça, c'est un petit bonheur, la chance, ça aussi, hein. Voilà. Jamais de canne cassée, par contre, hein. Non, non. La chance, c'est beaucoup de connaissances. Ça, c'est où ça, la canne cassée, là ? Eh, thon banane, i kas out kann, kan mèm. Mais sérieux ? Oté. Mé té pa in ti thon banane, par contre. Ouais, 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 ouais. Hein ? Mé té avèk nou dé, ou té ansanm, hein ? Exactement. Hein ? Non, mais après, comme il dit, en fin de compte, mé li koné pi koman sa di. Non, mais j'ai eu l'occasion de voir les... Kan thon banane i pé kas out kann. Coupe ça, s'il te plaît. Eh, thon banane i pé kas out kann. Bien sûr. Ouais, ouais. Ça doit être un gros quand même, c'était un gros. Oui, c'était un gros bestiole. Au moins 30, 35 kilos, au moins. Ouais, un gros bestiole. Un gros, gros, gros bestiole. Ouais. Li gingn pa donn le poi tan ki té dan dolo. Ouais, ouais. Sa i pèz kan lé atèr, mé té in gro bestiole. Oh, ouais, hein. Et pourtant, lavé in kab, hein, devan, hein. Ah bon, c'était câblé ? Té kablé, hein, té kablé, hein. Ah oui, oui, té kablé. Ou koné kosa nou va fèr ? Moin néna ankor la foto. Ouais. Nou va fèr le montaz, moin donn le foto, mèt dedan. Ah, foto de la canne cassée, là. Voilà. Ouais, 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 ouais. Après, c'était kan moin la ashté in kann. Ben, tant qu'à... Voilà, oui, j'ai vu ça. J'ai vu. Pétèt, koman sa, kan kann la kasé, la ? Ouais. Alé ashté in kann. Plus qu'à baptiser la nouvelle canne. Voilà. Pa ankor batizé la nouvèl kann. Sa pa tardé, pa tardé. Kan va batizé, ma di aou. Sé bon, lé bon, la, ok. Bon, nou artrouv talèr, la. Prochain thon banane, Kanal Austral. Ah, ouais, ouais, hein, à la sortie du port, Sainte-Marie. Exactement. Hein ? À tout à l'heure, alors. Allez, bon, à tout à l'heure, alors. Allez, à plus tard. Allez, à tout à l'heure. Alor, nou pé alé manzé dan in ti linstan, alor, parske lé prèsk bon, hein. Oui, lé prèsk bon, épi nou lès la koupé kour parske li i san pa trè bien. Ouais, mé li na mal de tèt. Dopi li arivé, li na mal de tèt. Voilà. Donk, du kou, sé pou sa. Sinon, sa, li la di amoin 69 pla zordi, la. Ben, mi koné pa konbien, mé noré u in ti pé plis ke sa, mé bon. 69 pla, i fé pèr, moin. Donk, on va dir konmsa, vo myé, la, li arèt koi, li na in vintèn de pla, la, apépré ? Ouais, apépré, ouais. Apépré. Donk la, nou va repozé in ti pé, manzé. Repozé in ti pé, ben, é apré, lé bon. Toto la fé in masalé kok, in masalé kabri, pork, pork, hein, ma vi sa, o pomdetèr. Ouais. Avèk du ri osi. Donk, du kou, nou na, ben, larjman a manzé. On va compléter un petit peu. Voilà. Épi apré, tout lé pla de Nounours, sé forséman, néna de koi, hein. Voilà, donk, sé pa sa ki mank, hein. Ce soir sera deux saveurs, alors. Deux saveurs. Réunion, Malbar et chinois. Et chinois. Tu vois que Malbar, toujours bien entendu chinois, hein ? Ah ben, bien sûr. Ah ouais, ouais. Ben, La Réunion, il porte son nom, pourquoi ? Apré, lé palmis laba, apré, lé kafé bien laba ? Oui, très bien. Il fait bon ? Oui, il fait bon. Parce qu'en bas, il fait chaud actuellement, hein ? Mais ici, parce que moi, je travaille sous serre là actuellement, ben, jusqu'à 9 heures, après, pas plus, hein. Après, il fait chaud ? Ah, on gagne pas de sous. Même à la plaine des palmiers, plaine des Cafres ? Ah ouais, plaine des Cafres, sous serre là-bas, il fait très chaud. Sous serre, ouais. Ouais. É kosa ou plant sou sèr laba la ? Ben, la nat, tomate, concombre. Ah ouais ? Ouais, épi dé zariko, zariko. In ti pé zariko. Sé sou sèr alor ? Ouais. Hein ? É kan ou plant in pié zariko, konbien d'tan i fo pou gingn zariko apré ta kèy ? Ben, si sé zariko vèr, sé apépré 3 moi. 3 moi kan mèm. Ouais, ouais. Lé lon, hein, kan mèm. É apré, zariko zone, 3 moi é dmi, 4 moi. Ah ouais, bon, non, ou la fé zanfan antretan ? Oté, bin, oui, dé sik, ou gingn fé marmay. Ou gingn fé zanfan, la. I fo atann tout sa. Voilà. Hein, donk, i fo zèr bien out trézorri, la, parske ou na du tan, parske ou pé, ant in rékolt é lot, koman ou fé pou zéré ? Non, bin, fo fé dé roulman. I fo dé roulman ? Voilà. Ouais. Donk, ou éséy fé dé rotasion de kiltir de fason a se ke lé aprovizioné régilièrman. Sétadir ke toultan, shak semèn, ou na dé shoz a vann, koi. Voilà, ou na dé rékolt tout lé semèn. Ou na dé rékolt tout lé semèn. Ouais. Ke se soi lé zariko vèr, de la tomat, de la pomdetèr osi, ou fé in ti pé osi ? Oui, pomdetèr, karot. Karot osi. Épi dé zèf osi, moin la ramèn in plato se soir la. Ah ouais, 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 sé dé zèf de shé ou alor ? Voilà. Hein, ou na dé poul pondèz osi. Voilà, in ti atelié de poul pondèz, oui, pou konplété. Ouais, konbien de poul pondèz a pé pré ? 200. 200, ouais, sé pa in ti, ah non, lé pa in ti, in gro, la. Bin, si, bin, pti, bin, pou moin. É konbien de zèf par zour ? Oh, la, i doi fé a pé pré kat plato. Donk, 120 zèf. 120 zèf par zour ? Ouais. Hein ? Lé zèf, sa i vann konbien linité, sa ? Moin, mi fé a 50 santim. Ouais, dakor. Linité. Ah ouais, donk ou na 60 éro de zèf par zour. Ouais. Hein, out zourné gagné, ou lèv le matin, out zourné gagné. Voilà, lé péyé, la zourné. Lé péyé, zourné. Apré, tout lé karot, tout sa, sé ke du business. Ouais, sa, sé ke du bénéfis, koi. Non, sé in plis. Sé in plis. Donk, fo, konm di kréol, fo éséyé tiré sur plizièr kord an mèm tan. Ouais, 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 ouais. É ou lé tousèl oubien sinon ou lé akonpagné, ou na dot pèrsone i travay avèk ou ? Bin la, pou linstan, moin lé tousèl. Tousèl ? É ou lèv tou lé matin a kèl èr, donk ? Oh, 5 èr. 5 èr ? Ouais. Kèl èr ou dor le soir ? Bin, le soir, parèy, tar, hein, fé nuit. Ah bon ? É lé zourné son long ? Oui, long, ouais. Long, hein, hein. É, le koi lé pli difisil, sé planté de la karot, planté dé pomdetèr, planté dé zariko, oubien sinon, élevé dé poul pou lé zèf ? Bin, koné, kan ou èm sak ou fé, na rien de difisil. Ah ouais. Ouais. Ouais, ouais. Sé la pasion avan tou. Ouais, ouais. Parske moin, mi lèv pa pou alé travay. Mi sa fé mon loizir, mon plézir. Ouais, ouais. É ou lé shé ou osi. Voilà. Hein ? Donk, sa, ou na okinn kontrint de patron, d'orèr, de koi ke se soi. Koman ou la désidé de fèr de la poul pondèz olié de la poul de shèr ? Bin, sété in demann de la kliyantèl. Ah ouais ? Ouais. Ah ouais. Ouais. É lé zèf, sa i vann bien tou lé zour ? Oui, trè bien, ouais. Trè bien. Ou vann a ki lé zèf la ? Bin, sur le parking du théâtre. Ah, ou vann sur le parking tou lé zour ? Non, le week-end. Le week-end, donk, ou kimil tout lé zèf shé ou ? Voilà. Ouais. É kan ou sava, ansuit ou... Anfin, kan ou na afèr pou dir ou. Oui. Ou vann lé zèf ? Ouais. Ou vann lé zèf ? Oui. Ah, li vann lé zèf. Zèf la kour. É dan lé zèf, na lé zèf. Voilà. Sa, Nounours. Voilà, sa sé Nounours, sa, lé bon. Bon, bin, lé bon, mi lès aou alor, hein. Ok, mèrsi. Lé bon, ok. Kosa, lé bon, sa va ? La pli tonm, ouais, zoli pli la zordi, hein. In soiré de pli. Mé bon, nou mèt la tab, apré sa va alor. Mé bon, ok. Non, mé sa, ou doi mèt in pé tou. Oui. Mèt tout suit, sa, talèr. É poukosa la pli ankor ? Koi ? Sa, sa va ou sa ? Hein ? Non, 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 non. Nou ranz déza. Ke toi di konmsa, i fo ranzé déza. Oui, pou kan ou na manzé, pou déranzé. Apré, mi gingn mèt sa. Apré, mèt su la tab. Lé bon, nou ranz déza, lé bon. Ok. Alors, tout est bon, on peut aller manger maintenant, là, hein ? Ah oui. Hein, on a fait nos interviews, on a fait tout ça, hein ? Trois émissions. Oui, exactement, trois émissions, c'est une seule émission. On regroupe tout en une seule émission, hein. Bon, tous les plats avec Nounours de l'autre côté là-bas, c'était prêt, on y va. Et là, il y a le riz et tout, parce que Toto a fait aussi un plat créole, enfin un plat, un massalé. Ah, inondation ? C'est quoi ça ? Toto, il a fait... Ouais, ouais. Il a fait inondation, je sais pas. Ben ouais. Voilà. Bon, ok alors. Ok, bah, à tout de suite. Bon appétit. C'est bon, merci. Bon, ben, bonne préparation, hein. Apré, bezoin sèrv sa par laba. Mé bon, sèrv sa de lot koté, alor. Alé, mi lès aou rouv lo bal, alor, hein. Parske si ou rouv pa lo bal, apré, pèrsone sa dansé. Hein ? Banna i èm pa dansé, on diré. Hein ? Bon, ben, bon appétit, hein. Allez, je vous laisse vous servir. Hein ? Hein, on va servir. Alon sèrvir. Ouais, avec grand, grand, grand plaisir. Lé bon, alor. Bon, Willy, mi lès aou alé sèrvir osi, hein. Merci beaucoup encore, hein. Lé bon, ok. Alé, alor. An plis, oui, bon. Alors, ben, mi souhaite toujours, comme d'habitude, un bon bonjour au peuple de La Réunion, hein. Ah ouais. Mais dommage, il est pas avec nous, mais... Mais le peuple est là. Le cœur est là. Le cœur est là. Mais bonne fête à zot, et passe un bon fin d'année, un début d'année impeccable. Nou va retrouver d'ici à l'année prochaine. Et bon, et comme d'habitude, une fois tous les 3 mois, 4 mois, on vient faire un tour à nous. Voilà, oui, bien sûr. Hein, avec, non, à partir de nous, on vient tous les mois. Tous les mois ? Ben, lé bon, vien, tous les mois. Tous les mois, ben, vien, vien, machin. Lé bon. On a tellement de choses à dire, nous. Oui, hein ? Ben oui, toute l'année, on connaît. Oui, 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 oui. Hein. Et comme dit madame, on a tellement d'affaires que des fois, quand on roule tiroir, tiroir explose. Tiroir explose. Ouais. Eh ben, dis donc. Il faut vraiment mettre en exergue. Ouais. Et puis, mi konsèy ankor les gens, encore une fois, arèt manz n'importe quoi, c'est le couillon. Ouais. Ah bon ? Na bon zafèr pou manzé La Rényon. Manz dovan, alé pa rod laba, dan in kès karton, dan in sashé, i sort pa ousa la. Oui, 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 oui. Hein. Non, ben, ou mèm. Bon, sa sé out vé pou 2024. Voilà, voilà. Hein. Oui, fo arété, sé tout le monde, ninport ki fé ninport koi. Apré, aou lé bézé. Ah. Mé non. Mé bon. I fo lé trik. Alor, mi di in ti bonjour osi à mes amis qui est en France, mes amis de Maurice, hein, osi de Madagascar, Seychelles. Ouais. Bientôt, mi pans, mi sa oir azot in ti pé laba, Mé bon. Parske... Ouais. É mèm out bann zami k'ou koné pa ankor, mé ki abit à La Rényon. Oui, ah non, La Rényon, sa sé sir. Sa... Ouais. La Rényon an Frans, hein. Voilà. La Rényon. Ah oui, bonjour à La Réunion de France, dans les Vosges. Messieurs, mesdames, les 407 habitants, à l'île de La Réunion, on pense beaucoup à vous. Bravo, ben, on viendra vous voir. Lé bon. Ok. Oui, sé dé Rényoné osi. Oui, hein, oui, dé Vosges. Oui, mé moin, mi lé fièr laba, nana kréol. Lé bon. Ok. Ah bon, ben, ou di. Sé vré, kan ma trouv sa, ma vi sa, mi di, sé bizar, bizar. Lé bizar, oui. Hein. I fo oir sa, ou mèt sa a jour. Ouais. Proshin télé, proshin émision. Ouais. Mé nou la di, in zour ou lot, nou sava laba. Ouais. Hein ? Apré, nou di in ti bonjour, nou pé osi di pou le mèr, sa, nou pé. Oui, bien sir, bien sir. In ti bonjour, Madame Bello, Monsieur Emmanuel Séraphin Saint-Paul, Madame Erika Barège Saint-Denis. Voilà, nou lé la, nou pans azot, kas pa, kan nou oi pa, di kan i oi pa lé méyèr. Mé bon. Bon fin d'ané, méyèr vé pou lané ki vien. Kas pa, nou, konpagni, nou lé la. Nou sera toujour avèk nou. Lé bon. Mèrsi bien, Monsieur Nounours. Voilà. Bon apéti azot, mé zami, la fami, la, hop. É osi Jean-Claude, hein. Lé bon. Bonne année, bonne fête, épi plein de bonnes choses, quoi. Dakor. Voilà. Bien, servez-vous, hein. Mèrsi. Allez, envoyez, envoyez. Bon apéti. Mèrsi. Hein. Bon, sa sé in afèr ou koné sa. Hein ? Sa sé, hein ? In afèr ou koné. Ah oui. Hein ? Na pi de sekré ladan. Non, na pi de sekré. Hein ? Par kont, si ou vé in sekré, ou pé alé oir in pé Masalé Toto. Ah, ben, ousa i lé le Masalé, zistoman ? Lot koté laba, Masalé, ou alé oir ali. Parske la, out zasièt lé vid, ou la, pou rien, hein ? Na pi rien, out zasièt la, hein. Nounours, non, ou lé in ti pé masalé, ou ? Alé, alé, oui, moin, moin. Ah, ou osi masalé ? Ah, i yèm sa. Hein. Masalé. Bon, Toto la fé in masalé pou ou, hein. Lé bon ? Masalé. Ok. Bon, masalé. Hein ? Bon, nou na osi, sa sé poison, kanar, sa. Mé sa poison isi, la fé in kar, la fé in kar. Bon, sa va, tout le moun la fini manzé ? Oui. Hein, au revoir alors. Bonne année. Mèrsi, oui, bonne année à toi aussi, pareil, passe un bon séjour. Lé bon. D'ici là, nou va retrouver, nou fé de bonnes choses ensemble. Lé bon. Voilà. Dakor, alor. Bon. Donk apré, bon, lé vré, talèr la, ma vi di dé troi ti zafèr, lé bon, hein. Ouais, très bien, très bien, ben, hein. Voilà, mi repans toujour le pèp de La Rényon, sirtou, é port azot bien, é Nounours la mèm, Coindin la mèm, é, hein. Mié ke sa, inposib. Nou va fé mié. Lé bon. Koman di, nou va fé pli mié. Voilà. Dakor, alor. Ben, lé bon. Ben, lé bon. Allez, à bientôt, alors, Nounours. Oui. Merci bien. Merci beaucoup, alors, nou retrouv. Allez, nou retrouv. Voilà. Ben, on y va, on a bien mangé. Ouais, tout le monde est parti. Tout le monde est déjà parti, on a bien profité. C'était vraiment limite la dernière émission de l'année. Ah, ouais, bon, nou lé an mi-janvier, sa va. Ah oui. Avan de partir en vacances. Voilà. Ouais. Hein ? Donc du coup, bah, nou di ke nou retrouv la prochaine fois, comme toujours, sur Kanal Austral. Kanal Austral.